Akbaru dalilin, panèka palèng rajâna dalil, ala wujudillahi, ing attasè bâdâna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'annal alama makhluq, li'annal alamal makhluqa. Karna saongghuna ponapa alam sè èdhâddhiyâghi. Alladzi, nyatana alam, nudrikuhu, nudrikuhu, sè ngaonèngè kaulâ sadhâjâ, hu, dâ' ka alam, bihawasina, kalabân bânnya'-bânnya' panca indrana kaulâ sadhâjâ. Hawas nèka panca indra, mata, kopèng, sè bâdâ neng è attassa kolè' nèka kaangghuy ngressa kasar, napa lembut, napa-napa samacemma. Sè lèma'. La yumkinu, panèka ta' mungkin, lil aqili, è kandhi orèng sè andi' akal, ayyusaddiqa, ponapa kodhu abhendherraghi aqil, annahu, dâ' saongghuna alam, maujudun, panèka bâdâ, bila mujidin, kalabân tadâ'ân orèng sè mabâdâ, zat sè mabâdâ. Kor kèng andi' akal sekecil apapun, ta' kèra bâdâ orèng ngoca'aghi bahwasanya arèya kana arè jâ bâdâ dhibi', arèya kana rebbhâ bâdâ dhibi', ta' kèra. Pagghun sèttong, bâdâ sèttong kakowadhân sè maha dahsyat sè menciptakan semua ka'dinto. Wa makhluqun, bân diciptakan, biduni khaliqin, kalabân tanpa bâdâna sè adhâddhiyâghi. Nèka mustahil, nèka mustahil. Fa inna fitratal insan, maka saongghuna ponapa fitrah, naluri dhâsarra kamanussaan. Tabhatsu, panèka analiti pasèra èngghi fitratul insan. Likulli syai'in, è kandhi sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong, an sababin, dâri sebab. Segala sesuatu mesti bâdâ sebab, bâdâ sè dhâddhi parantara. Arapa dinna' mè' bâdâ manco'ong ajâm. Orèng dâteng dhibi' manco'ong ajâm, tups, tiba-tiba. Adâ' pesulap nèka mustahil. Pesulap nèka mustahil. Mabâdâ pèssè, bim, dhâddhi jin dan jin. Adâ'. Mon pas bâdâ orèng sè mabâdâ pèssè, sè andi' jin jiyâ, ya wis, soghi dâ' adâ'. Jin apa dâ' ngala' ding orèng ghi pèssèna. Mon bâdâ tang pèssè. Otabâ matana èobâ. Ojo anu ngakè pèssè dhibi'. Sèng pèssè bâdâ angkana. Pèssè bâdâ angkana kabbhi. Tako' digandakan. Oh, pas ca'na jin, engko' jiyâ ta' bisa apa-apa kabbhi. Adâ'. Adâ' è dâlem manossa ka'dinto khalaqa. Adâ' manossa nèka sakamma apa menciptakan. Dialah yang menciptakan pesawat, bukan menciptakan, bâ'na nyoson partikel sè èsiapaghi bi' Allah. Engko' ca' aghâbây korsè, bânnè aghâbây korsè bâ'na. Bâ'na ngala' kaju, èghâri', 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 èpadâiyâ, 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 dhâddhi korsè. Kajuna ollè dâri dimma? La kan la bâdâ. Tidak ada orang yang dapat menciptakan. Menciptakan dari tadâ' pas èpabâdâ. Cuman Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Khaliq. Fa kullu makhluqin la budda lahu min khaliq. Maka dhinèng sabbhân-sabbhân sè ècipta'aghi, sè makhluk, sè khuliq makhluk, la budda panèka wajib lahu è kandhi' makhluk min khaliqin dâri sè nyipta'aghi. Wa dzalikal khaliq, bân dhinèng ka'dissa' al-khaliq huwallah. Panèka dhinèng ka'dissa' al-khaliq Allah, panèka Allah Ta'ala al-qail sè adhâbu pasal Allah, la ilaha illahu. Tadâ' pasal pangèran sè patot èsembhâ, illahu angèng Allah. Khaliqu kulli syai'in. Sè adhâddhiyâghi sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong, fa'buduhu, maka nyembhâ'â bâ'na kabbhi hu dâ' kajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Allah ka'dinto menjadikan kita, sakabbhiyânna manossa mestè sè andi' akal, mestè andi' keyakinan akadhi ka'dinto. Sakabbhiyânna sesuatu mestè diciptakan. Yang menciptakan itulah Tuhan. Nah, napa boleh semacam kita dilarang untuk berpikir ke sana. Kemudian, sakemma Pangèran, ya, kok yakin bâdâ Pangèran? Sakemma Pangèran? Neng è dhunnya ka'dinto tadâ' sèttong agama pun yang mengatakan satu Tuhan kecuali Islam. Tidak ada satu agama pun yang mengatakan satu Tuhan. Jadi cuma Islam. Lakar. Ta' èkasokanè bi' Allah untuk tacambur dâ' ka orèng. Mon bâdâ orèng mamas, Pangèran sakemma? Adâ' kecuali Islam. Jadi mon orèng ta' abâli dâ' ka Islam. Karena setiap akal manossa mengatakan mustahil. "Lau kana fihima alihatan la fasadata." Mon bâdâ duwâ' kakowadhân, aperrang rè. Enjâ' kè engko' sè hebatan ca'na Pangèran sèttongnga. Oh, enjâ' kè, kakè jhâ' cem-macem, engko' sè hebatan. Engko' Pangèran aslina, enjâ' padâ aslina. Kan padâ kowat engko' bân kakè. Atokar. Dan itu mustahil secara akal. Pastè, ka'dinto setiap akal manossa, nèka ta' mungkin ada kekuatan. Kekuatan nèka cuma satu, ka'dinto ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selanjutnya, kaulâ bân panjhennengngan kata dulu, akadhi èdhâbuwâghi sareng Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, kodhâ'ân dâ' ka iman ka'dinto luar biasa. Kong-langkong sampèyan sè biyasa ajhelling film barat, yang menulis artikelnya adalah orang-orang ateis, yang dapat membuat visualisasi è dâlem ghâmbhârân otak menggunakan cahaya. Bes, bisa bâdâ dâri tadâ'. Èngara ongghuwân, kè. Koca' bâdâ kennengngan dhing Superman è attas langngè', bâdâ anu kennengngan anu bâles. Pola ongghuwân ya anu. Oh, di lambâ' ghi' zaman ghi' tadâ' anu, di pangantara biyasana kan bâdâ pangantara mon film barat, deh. Ketika semua tidak ada, cuman sè bâdâ jârèya Kera Sakti, karo sè bâdâ sèttong, Kera Sakti anu bâlâ semuanya. Semua ka'dinto akan menjadikan godaan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Oh, bisa anak-anak kaulâ bân panjhennengngan jauhkan dari hal-hal ka'dinto. Karena pagghun, bân sètan ka'dinto bhâkal bisa agodâ dâ' ka orèng laèn ketika neng è pèkkèranna pernah terlintas. Kaulâ bân sampèyan ta' kèra abâyangngaghi tentang Amerika, ta' toman ngatèla Amerika. Bâru pas sampèyan biyasa jhelling film Amerika, nyongngo' TV Amerika, nyongngo' foto Amerika, para mèmpè, mèmpè Amerika, kan. Karena la bâdâ. Sètan nèka mabâli napa sè pernah tergambarkan. Maka ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal, ka'dinto wadihun jaliyun, yakni tentang kebenaran Islam. Wa minal adillati aidan, bân palèng satengnga dâri bânnya'-bânnya' dalil aidan kalabân polè, anna hadzal kauna min haulina munazzamun. Nèka sè biyasa èdhâbuwâghi Syekh Muhammad Said Rawaluddin. Dhinèng saongghuna ponapa panèka nyatana alam, min haulina, dâri sekitar kaulâ sadhâjâ, munazzamun, panèka sè èsoson, èsoson rapi luar biasa. Allah, Allah, Allah. Subhanallah alladzi abda'al alam. Wa mutqanun jiddan, bân itqan, èkalako cè' sampornana jiddan kalabân bângèt. Adâ' parkara yang terkurang. Ketika alam nèka sesuai, ta' èbâ-obâ, ta' èthok-ketthok ajuda bân lain semacam, mutqan. Muqaddar dalam bahasa Al-Qur'an. Ma'a annahu mu'aqqadun jiddan, asartana saongghuna ponapa kaun mu'aqqadun panèka kompleks, mu'aqqad nèka rumit, parkara kecil. Jiddan kalabân bângèt. Coba kaulâ bân panjhennengngan bayangkan koto bânnya' kotona. Koto bânnya' kotona. Setiap koto andi' fungsi. Andi' faedah. Walaupun terkadang faedahna ta' onèng. Dhâbuna Syekh Sa'id Al-Maturidi, bâdâ orèng sè bâkal mèkkèr, "Apa ghunana bi' bâghâbâyâ tèkos bi' Pangèran?" Adâ' faedana tèkos karo ulama nyala, to. Sala mengakan kakakanan jiyâ, waris katipes, anu, bân lain samacem. Sampèyan mon nemmo makhluk ciptaan nèka ta' nemmo faedana, bânnè bâ'en kèng ta' sakabbhina bâdâ jiyâ adâ' parkara nèka sia-sia. Kèng bâ'en ta' dâpa' akalla. Bâ'en maso' ka sèttong roma. Mella', pan mella', puh. Arè ra'-tèra', arè apa fungsina? Malè ta' mon teng-petteng lagi ngatèla. Arè apa fungsina tojjhuna? Arè mè' bâdâ pako dinna' apa tojjhuna? Arè bâdâ kabbhi alasanna. Karena ka'dinto disusun dengan penciptaan, diciptakan. Nèka alam. Pas bâdâ sèttong kaju lang-malang. Apa rè mè' bâdâ kaju rè? Arè telopot sabâ' dinna', arè telopot. Bânnè bâ'en kèng ta' atanya yang kepada yang mè' sabâ' dâ'iyâ apa tojjhuna? Apa? Arapa? Bâdâ apa alasan? Kèng akalla bâ'en ta' dâpa'. Dhâddhi saka'dinto dâ' ka alam kabbhi ka'dinto adâ' parkara sè sia-sia. Lebbi angin. Mon tadâ' angin kaulâ bân panjhennengngan matè. Aèng, Allah. Bâdâ kajuwân, Allah. Pan ojhân, tombu rebbhâ, tombu nèka, tombu nèka. Nèka sè koca' tafakkur, kèra-mèkkèra kaulâ bân sampèyan nèka nilai ibadah karena nyambi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèra-mèkkèr, jhâ' cinta kan ko' yèn. Nèka jhâu bânnè. Tajri fihil asya'u kulluha ajalan fihi, dalam sakaon al-asya'u ponapa bânnya'-bânnya' sèttong-sèttong kulluha sakabbhina èngghi asya', ma'a katsratiha asartana bânnya' angka sè asya' bimiqdarin daqiqin muhaddad. Kalabân okoran daqiqin sè lembhu' kecil. Detail bahasa kita, detail, lembhu' nèka detail. Muhaddad sè terbatas, sè èbâtes. Arèya fungsina dâ' iyâ, arèya fungsina dâ' iyâ. Lo andi' kakowadhân full. Dâ' iyâ, subhanallah. Ojhân, akantha ojhân kan, ya, kullu syai'in yadullu 'alal ilah. Sakabbhina sesuatu itu menunjukkan kepada Allah Subhanahu. Enjâ' ojhân dâri penguapan air. Cekka' ngembun, marè ka'dinto pas meleleh, marè ka'dinto dhâddhi ojhân. Iyâ, Ka'? Iyâ, iyâ, penyebab ojhân. Pèkkèr, wah, neng è Saudi bâdâ aèng enjâ'? Bâdâ. Panas enjâ'? Panas. Nguap enjâ'? Nguap. Berarti ngebbhun ghi' neng, iyâ. Mè' ta' temman ojhân, sataon palèng ojhân, dah. Sakalè yâ, du kalè. Mè' laèn bân è dinna'. Kan la padâ bânnya' aèngnga. Tasè' padâ bâdâ. Neng Yano, neng Yano, neng è Pontianak, daerah tana-tana seppo, mon 3 bulân ta' ojhân, nèka bhâkal terjadi kebakaran. Kèng ca'na rèng Pontianak, kèng saomor-omor engko' ta' toman lebbi 3 bulân. Mon lebbi 3 bulân, jhâ' la cèthak sè ta' ojhân. Lo' pas ngaè Madhurâ, sampè' pernah 7 bulân ta' ojhân sama sakalè. Napa istisqa, napa lain semacam. Di sana tidak terjadi. Ya, pernah terjadi. Kèng parkara sè laèn dâri kebiasaan, kèng sakabbhina nèka. Sakabbhina parkara sè laèn dâri kebiasaan, kèng noduwâghina bahwa Allah sè angator. Bâdâ ana' ma' kaè, ma' kaè, ma' kaè, sèttong lem, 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 sèttong nyalènnè saompamana. Kèng ngabâlâ, bânnè ma' kaè jârèya sè andi' kobâsaan. Lambâ' ontana Rasulullah, tiadana Rasulullah, adduwân bân jhârânna sahabat laèn. Kala jhârânna Rasulullah. Sahabat seddhi kabbhi. Napa dhâbuna Rasulullah? Iyâ, kèng ngabâlâ, jhâ' bânnè engko' sè andi' kakowadhân, wis. Jhâ' lakar ca'na Allah kabbhi. Lakar ca'na Allah kabbhi. Ala kulli hal, saka'dinto. Ghi bâdâ bhâi sè dhâddhi dhuri dâri sè harus bagus. Ala kulli hal, dhâddhi. Wa la yu'qalu, bân ta' èmaso'aghi akal, ta' mungkin logis, ayyakuna ponapa kodhu bâdâ dzalikal amrul ha'il. Ponapa ka'dissa nyatana parkara al-ha'il sè besar menakjubkan. Ha'il nèka cè' rajâna atau cè' menakjubkan. Biduni muqaddirin, kalabân tanpa sè angokor. Qaddara nèka angokor. Angin okorna sekian, ojhân okorna sekian, apa macam. Wa munazzimin, tanpa sè angatur. Wa alimin bikulli syai', bân tanpa bâdâna sè alim kalabân segala sesuatu. Qala Allahu Ta'ala, "Wa khalaqa kulla syai'in." Bân adhâddhiyâghi Allah kulla syai'in, dâ' sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong, faqaddarahu taqdira. Maka angokorraghi pasèra Allahu dâ' ka kulla syai' taqdiran kalabân okoran sè pas, kabbhi pas. Ojhânna pas kalabân cuacana, dâjâ panas, eppa' bân cellep, kabbhi nèka pas kabbhi. Arapa onta, ya, mana jhelling onta. Arapa onta mè' bâdâ bulu matana. Polana bi' Allah èpaodi'â neng padang pasir. Saèngghâ makè ngoca', "Dhu' remma bhâi orèng ta' bisa ngatèla'." Onta parajai, sè èkoca'aghi bâdâi nyambi pasèr, pagghun mella'. Arapa sokona onta mè' lèbâr, ta' takèra jârubuk. Arapa ponoka onta mè' bisa nyimpen sampè' 15 arè. Èpaodi'â padang pasir bi' Allah. Èpaodi'â padang pasir. Berarti dia dapat menghirup airnya nih, bisa sampai 15 hari. Ta' ngènom sakalè, odi'. Arapa orèng nèka jantungnga mè' jennissa nèka? Arapa kikina ajâm mè' pas kèng tadâ' ghâr-ghâremma? Arapa mondhing sapè? Ajuwâ bi' Allah lakar èpangakadhâ ji-bijiyân ajâm. Oh, mon sè nasè' juwâ, mon sè anu juwâ, mon sè anu juwâ kèng lakar la sè berserat akadhi rebbhâ bân samacemma. Bâdâ dhing macan ghi' bâdâ tarèngnga arapa lakar la èpacabik dhâghing ra'-kerra'. Dhing manossa mè' bâdâ tarèngnga bâdâ ghâremma, jhuko' maso', otasè' maso', maso' kabbhi lakar. Lakar kabbhi nèka èkoca' faqaddarahu taqdira. Jhelling sakabbhina alam sè bâdâ neng tasè'. Yadullu ala annahu wahid. Al-Khaliq, Al-Mubdi, qaddarahu wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Wa la yastaghni ahadun 'anid dalili ala wujudillahi ta'ala wa ma'rifatihi subhanahu wa kullu insanin yu'abbiru bilisanihi 'an dzalika dalil. Wa la yastaghni, ta' bisa ngala' cokop, yakni wajib. Ahadun, pasèra sèttong orèng. Ghina nèka soghi, la yastaghni, ta' nyoprè soghi. Soghi nèka yakni ta' bhuto. Mon ta' nyoprè, mon ta' bhuto, iyâ berarti wajib nèka cè' bhutona. La yastaghni. Ahadun, pasèra sèttong orèng, 'anid dalili, jhâu dâri dalil, ala wujudillah, ing atase bâdâna Allah Ta'ala, wa ma'rifati, bân ngaonèng Allah Subhanahu. Wa kullu insanin, bân sabbhân-sabbhân manossa, yu'abbiru, panèka ajhubhâsa'aghi pasèra insan, bilisanihi, kalabân lisanna insan, 'an dzalika dalili, dâri ka'dissa dalil, bihasabi ma yaqdiru alaih. Kalabân atong-bitong bhârâng, yaqdiru, sè mampu insan alaihi, ing atase ka'dissa èngghi ibarat, ta'bir, ta'bir bilisanihi. Orèng nèka mastè andi' dalil. Walaupun dalilla tergantung rèng-orèng. Engko' sè mamantep arèya, engko' sè mamantep arèya. Contona, "Fahadzal A'rabiyyu," maka dhinèng panèka orèng A'rabi. Yaqulu, panèka adhâbu orèng A'rabi, "fil istidlali," è dâlem nyoprè dalil, "ala wujudillah," ing attasè bâdâna Allah Ta'ala, nyambi ngowan dâ' ka onta, nyambi ngoca', "Al-atharu yadullu alal masir," dhinèng jejjak kaki, jejjak sokona jhâlân, yadullu, panèka noduwaghi ponapa athar jejjak, alal masiri, ing attasè bâdâna jhâlân. Wal ba'ratu, bân dhinèng kotorna onta, tadullu, panèka noduwaghi ponapa ba'rah, alal ba'iri, ing attasè bâdâna onta. Fasama'un dzatu abrajin, maka dhinèng langngè' dzatu abrajin sè andi' bânnya'-bânnya' bintang. Wa ardun, bân dhinèng bhumè dzatu fijajin sè andi' bânnya'-bânnya' tebbing. Wa biharun, bân bânnya'-bânnya' tasè', dhinèng bânnya'-bânnya' tasè' dzatu amwajin sè andi' bânnya'-bânnya' ghâlombang. Ala tadullu, aponapa panèka ta' noduwaghi ponapa jârèya kabbhi, alas sami', ayyaki sama'in dzati abrajin, ardun dzati fijajin, wa biharun dzatu amwajin, alas sami'il basiri, ing attasè Dzat sè maha mèrengngaghi, al basiri sè maha ngolatè. Iyâ, bâdâ lampa tasoko anonju'aghi apa? Nonju'aghi bâdâ rèng lèbât. Iyâ, bâdâ calatthongnga onta, nonju'aghi ghellâ' bâdâ onta entara calatthong dânna'. Masa' langngè' iyâ bâdâ bintang bânnya', iyâ bâdâ bhumè acem-macem bentu'na, andi' tebbing, andi' nèka. Was uwa' bâdâ tasè' bergelombang aèngnga. Apakah itu tidak menunjukkan atas As-Sami'il Basir, Allah Subhanahu wa Ta'ala? Arabi. Nèka dalil. Nèka sè ghâbây pedoman. Kabbhi nèka melihat. Maka ka'dinto èkoca'aghi dalil dari mereka. Maka ayat bâdâ dua, ayat tandhâ bâdâna Allah. Ayat nèka tandhâ bâdâna Allah, tandhâ kakobâsaan Allah. Bâdâ dua, ayatun qauliyah wa ayatun kauniyah. Ayatun kauniyah sakabbhiyânna alam, ayatun qauliyah Al-Qur'an. Congo' dâlem Al-Qur'an, "Walau kana min indi ghairillahi, walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira." Andaikan Qur'an bânnè dari Allah, maka mereka akan menemukan di dalamnya terdapat kesalahan-kesalahan. Qur'an, subhanallah, sampè' mangkèn dhâddhi mukjizat dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè utuh karena langsung tantangan dari ajunan Allah. "In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u syuhada'akum in kuntum shadiqin." Na'udzubillahi minal kufri wasyakki, ya arhamar rahimin, ya mujibas sa'ilin, ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik. Allahumma ij'al akhira kalamina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bihaqaiqiha mutahaqqiqina hissa wa ruha wa ma'na zahiran wa batina, zahiran wa batina, zahiran wa batina. Ala kulli hal, alhamdulillah ala hadhihi ni'mah, ma'nal iman alladzi kallafallahu ta'ala bihi an-nas, wallahu ta'ala a'lam.